Shubor nakaslem jong unong san Hima. MLA kamau kerwat uba Renikton lingdo Tongkhar mentara sini kashpotrik ujilio arjar apusan ulap le Paitbah ya Ïing Skul Bathymmai jangka Nongbah Rangblang Government Lower Primary School hakashnong Nongbah dom mautung Southwest Khasi Hills District ya kani Ïing Skul lashna hakajenglut kabakot baro syaka saw point nyo kendai lak tingka lingba ke infrastructure upgradation project phase 2 kabalabay tingka lingba ka state scheme habakren hakani kasni kumukongsan uba Renikton ulapan pau bakajing duna mabunjat jongki skul sorkar nadu ka Ïing Skul kipan khana na kabantagi khana kan thei bachinrang ki madan skul bakajing care ya baro saudong ka phalau jongki skul markiwai de kijing don kam kilakala long kijing thau ki balapan hiar kerdan ya ka jilla hakapule puthi shaka kerdan bashatrai lingba ka jingti benya jong sorkar pedeng ki wei pat ki balakren Kikin top yuba DG Nongsid u District School Education Officer ke Southwest Khasi Hills District mau kerwat lembat kiwei de kirangba kate kathan. Building hang school government LP school hang Nongbah Rangblang dan yok ban khap. Rangblang, bat kunjuro domba mautung, bat kini permajan jo kene kadong thain hi bagi ni lekwen neski ban Plie no ekre school building ya kabak sokar kalayo ban ai pisa ban yo ban sna ha ka jinglut ka basau ko saulat ban yo ban sna ekre building di sutanat bani iba kala kam iwandur ha kene jing sna armala wala jisa ka original plan kelong tang simala ka hre kene jing pemik armala kala internet isu tho ke jing keduk jaka ke jing bobon jaka kalau penong ka banyo penkelai kan bisa banyo sna armala jaka simala kalau lo man ke jing kam internet isu tho ke jing ya hi na kadau ke jing keduk jaka bobon jaka lahap mun prano ya kini ki ketu kene kita ki badan bat utility kita ki nomlong ke jing wet di function ke skul na skul kan ong ba kibun ki ne ki daw ke bagi pet ya ke jing bomdan ke skul hakabak kilalong ki parameters kat ban pendiar ya ka mekhlaya na kaling ka education hakane ka study jo ka sakar India ban pendiar ya ka mekhlaya syaka kadan ke bah try do na kadau jo ki bombiang jo kini ki hakaji bomdan jo kini ki functional toilet ki bala untuk regam hakaji bomdan ki badan lakai hakaji bomdan ki fencing klotiang di kita ki kira penlong kat haduk makan dia hakane ka rating jo ka sakar India ya ka jingdon di school ya ka jinglong di school mekhlaya Kajilan itu sekarang kita kelompok penbahan banthau kilap inti barot hakaban penbahan nang bagi dia bantiu yang rating hakaba kesakar India kan dia banpek ya kabagi nom sya event hakajing pek jo kesakar India ya kajinglong di school jadi don kejuk ke building ka don ke SSA kejuk ke building ka don ke LP kejuk ke building ka don ke UP hakaba ke management kilong la ka job badai ta ka tahu hakaba kimla syu bandon haban sim ka report haban pet kita infrastructure ka LP ro ko bombiang SSA ro ko bombiang ka UP ro ko bombiang del ta tahu bang sa hiar sedin ha kajing ide be ka rating jong sekali dia ban pet ki ngong ki school jongi ki LP ya kre ki berkat na pori ekran mata sir dan ni don ko ke meeting haban le jongi ni pindo ya minister education rekap ki officer department ya ke bangin yo pan ya tai mangi katu kene ngut ki MLA dai sungut arngut ekemle thagin yadon ya bagi hindu bagi ni tai bani ajung mot kumno ban high education kadon ki chingile bakhraw na kale sokar kumno ban ribam di education state makne ay prokoi isutu bakadi ka challenge ka bakhraw haduk ka haduk mentang ngisio hakabangir mensim mandung haki school sorkar bakan da koi ka por ya ka bagi school mensim bagi school sorkar ki kambha pani ki wei ki school Kibadon marjam nanti kibadon kejuk ka hakajuk ka sino. Di kumbalang mata. Ni hapan priang ngari jisha. Bagi school sarkar kibadon hene ka state na kila jogi. Kilong kiba kam hadem bali ki wei ki school. Kibaron da ki private school. Lalu da ki ya ki community school. La kalong commission school
tadi ke skul itu senang. Awak ni kuat balong kebalak begini long atar. Ke skul sokar kin bah. Kumbah ke skul simet dan ke skul balang dan ke skul senang ti badon. Kuat beli kata kualiti kan kiu bah kena kita kerja sokar. Ni don ke jingit bah kampoi ke por. Bagi di skul sokar kin tham kubit kemudian. Nampak berikan sibun hanya awak ni la pasang kata ni pasang. Bantek suai ya ke jingkam ya ke infrastruktur. Babon beli ke skul duduk bagalong Ïing gila persang bandai kedau nanti dan sokar ngi sothuk bagi rekam sibun dari melak masrei nak senang gila hap ban prioritas ban bu ke priority list ini kilo ke skul ba kham rekam tiba kham terki ya ke bagi liok barsna bagi liok ban lek dia kena ke way ke skul hadin bu pat bagi poin kita berdap ke skul hang ha Nongbah Rangblang di nanti ya ke bagi nang lak ban berdap ya keren biang mata sekui ke skul ke bagi ai kilis ban trei katum kejilak itu kan dan por ban ai sanction ini dia lodon dikrenan dengan sayo sakato kan terlibat di skul ha kini kisnan buat jadi sempat aku lagi ni kidong kai